Aa Sux aqv, Aa Sux aqv, Faatv Dong. Faatv Dong. Faatv Nyaanh. Hnoi naaiv se mbuo mienh nyei da'gux lengc nyeic. Hnoi fu'hei zeiv mueic, fu'hei zeiv mueic zeix daaih, mv zeiz gorngv mbuo zoux naaiv, wuov mbuo zuqc ei loz-hnoi fu'hei gouv. Wuov mbuo mienh, singx zorngc mienh mbuo mv gorngv, mbuo ganh mienh caux wuov muoz-doic naaic, haaix dauh zoux zuqc gorx wuov dauh, ninh daaih longc auv ndaangc nyei daaih mv maaih hnyouv aqv. Zoux zuqc gorx wuov dauh ninh longc nqox ndaangc mv maaih hnyouv. Naaiv se zanc naaiv wuov zoux zuqc gorx, wuov cengx ninh zoux zuqc youz. Se ih hnoi ninh gorngv dorng jaa ndaangc, ninh oix zuqc mbenc donx hnaangx hlauv ninh mbuo nyei cing-jaa, hlauv mienh muoz cien-ceqv. Ninh yaac daaih wuov, tov joux wuov, meih zoux gorx, zoux nyei nqa'haav hingv, gorngv da'gux lengc nyeic oix zuqc guaax hungh. Mbuo youz wuov guaax gorx, gorngv wuov nziex nor guaax wuov dorc, zanc naaiv se wuov mv zuqc guaax. Ninh nyei nziex yaac daaih duqv maaih fai mv maaih mv daaih se mbuo mv zuqc gorngv. Wuov nzunc se guaax mbuo gorx doic, guaax jienv hungh nqa'haav hingv bun wuov, meih yaac daaih mv bun kuei, meih yaac maaih haengh wangc. Ninh wuov cengx yaac bun ninh haengh wangc nqa'haav hingv. Yie mbuo dorng jaa zoux mienh seix, ziangh yienh benx seix, ziangh jaa benx dorngx. Nqa'haav hingv meih nqa'haav deix longc meih daaih nqa'haav mbenc hnaangx daaih mangc mv benx hnyouv, daaih domh hoz fu'jueiv zungv fih hnangv oc. Longx taux daauh longx taux mueiz duqv wuov, meih dorh naaic guaax jienv meih gorx. Faatv Dong, Faatv Naamh, Faatv Naamh, Faatv Naamh, Faatv Naamh meih yaac zoux gorx, Faatv Naamh meih yaac zoux gorx, naaiv se wuov Faatv Nyaanh ninh zoux youz mi'aqv. Loz-hnoi mbuo fu'hei zeiv mueic zeix daaih, mbuo mv zeiz gorngv mbuo wuov zoux cuotv, naaiv se fu'hei zeiv mueic zeix daaih mbuo zuqc ei loz-hnoi. Leih hnoi gouv mbuo daaih zuqc ei deix. Se daaih wuov mbuo meih zoux zuqc gorx mingh, meih dorng jaa deix nqa'haav hingv, meih yaac daaih maaih gorngv maaih fu-caih doix nyei, mv baac mv gaengh mbenc hnaangx. Ninh naaiv mbenc hnaangx ndaangc aqv, ninh se daaih zuqc da'gux lengc nyeic zoux wuov guaax hungh, guaax jienv nqa'haav hingv zoux tong leih fingx, mingh zaangc yaac mv baamz tien njiec mv baamz deic, gorngv mv ki doz-leiz mv ki, gorngv yietc zuangx mienh camv mv ki. Zoux liuz bun ninh wuov, cengx ninh tengx meih guaax jienv hungh bun meih, meih yaac bun ninh haengh wangc nqa'haav hingv. Gorngv jienv jaa bun ninh haengh wangc, ninh yaac bun ninh haengh wangc nqa'haav hingv oc. Cing-cing baengh aqv longx aqv, bun guei bun haaix dauh zoux. Nqa'haav hingv yungz naamh, nqa'haav hingv yungz naamh, yungz nyouz yaac wangc, cin ninh haengh wangc mangc buix baengh orn aqv. Se wuov leih fingx se daaih mbuo da'gux lengc nyeic daaih loz-hnoi deix jangx nyei bun wuov tengx yaangh se bun ninh mbuo i dauh baeqv. Heuc wuov ceix nyaanh.